Зынгӕ шансонье Хъазиты Казан сорганизаци кодта ӕмӕ киноконцертон зал Чермен-ы ауагъта хӕрзаудӕн концерт Украинӕйы сӕрмагонд операцийы уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕй хайад чи исы, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Зарӕггӕнӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, рӕстӕг чи ссардта ӕмӕ концертмӕ чи рбацыдис, уыцы адӕмӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, концертӕй райсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕндзысты не фсӕддонтӕн. Мах иууылдӕр стӕм Ирыстон адӕм, стӕм ӕфхӕрд. Ӕмӕ нын фаг у, абон та хъуамӕ азарӕм нӕ хорз зарджытӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Цыдӕриддӕр махӕй фехъусат, мӕнӕ сымах фӕрцы, уыдон ӕххуысӕн цӕуынц не фсымӕртӕн, уӕлӕ чи нӕ хъахъхъӕны, уыдонӕн. Ведь мы с тобой даже не друзья, А мы теперь чужие люди. А из открытого окна Мотив звучит какой-то старый. Шансонье йӕ курдиатуарзджыты раз сӕххӕст кодта йӕ репертуарӕй уарзондӕр зарджытӕ «Чужие люди», «Север-север», «Первое свидание» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хочу лично тебе сказать спасибо, что пригласила меня выступить сегодня на этом концерте в поддержку наших ребят, а также президента республики Гаглоева Алана Эдуардовича поблагодарить за приглашение к вам в страну. И вас, друзья, за то, что вы пришли поддержать нас, наш концерт и поддержать наших ребят, которые сейчас выполняют священный долг. Мы сегодня вместе в этом чудном месте, чтобы отдохнуть от суеты. Я нашей встречи в этот вечер я хочу, чтобы не забыли вы. Идут мальчишки отстоять свободу, Стреляющие часто наугад, А кто-то их безжалостно и подло Бросает в этот каждодневный Амонд ӕрцыди мӕ цурмӕ, нал зондзӕн маст ӕмӕ маст. Худгӕ куы рцӕуыс мӕ цурты, цавддурау фесты мӕ маст. Цӕргӕс бӕрзондӕй фӕлгӕсы, арф дуне кӕны нал. Цавӕрдӕр амонд нӕ кӕсы, уалдзыгон хуры тынау. Хӕрзаудӕн концерты ма хайад райстой ӕндӕр артисттӕ дӕр. Шансоны зарджытӕ чи ӕххӕст кӕны, ахӕм зарӕггӕнджытӕ Александр Павлов, Саша Адмирал, Маруся Клюева ӕмӕ ӕндӕртӕ. Саша Адмирал банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у, ахӕм концертон программӕйы хайад кӕй исы ӕмӕ сыххӕст кодта цалдӕр зарӕджы. Концертон программӕйы ма хайад райстой Звездный юг-ы къорд дӕр. А скрипач наигрывал на скрипке. Строя горы человечьих ног. И со стоном вырывали струны Из его ошеломленных рук. Хъазиты Казан концерты кӕрон сыххӕст кодта йӕ иуыл зынгӕдӕр ӕмӕ адӕмӕн уарзондӕр зарджытӕй сӕ иу скрипач. Оттаты Алена Къодоты, Лали Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.